A l'è pare, mare, coi do fioi picoeti, mas-cio e femena, tuti quatro che i sena insieme, no? A un certo punto el bocia, el mas-ceto, el ghe fa a so pare: "Papà, papà, na curiosità, ma quanti tipi de tete che ghe xe?" "Eh, fio mio, che domande! Ghe xe tre tipi de tete." "Ah, sì?" "Sì. Varda, dai 20 ai 30 ani le xe bele, dure, le xe come i meoni. Dopo, dai 30 ai 40, andando verso i 40, le comincia a eser come le pere, un fià decadenti, ma ancora apresabili, ancora ben, ben, dai, sì. Dopo, dai 50 in su, 60 ani, ah, le xe come le segole." "Come le segole?" "Ah, sì, varda, come che te vede te vien da pianzer. So femena, un muso duro cusì, incasada, nera, che lo varda." La puteeta, la fia, ghe fa a so mama: "Mama, mama, quanti tipi de piseli che ghe xe?" "Ah, bea domanda, fia mia. Varda che l'omo ga tre solusion, varda, ga tre opsion. Col ga 20, 30 ani, el xe come na quercia, duro e posente. Col va verso i 40 in su, el xe come un fagio, flesibie, ma ancora afidabie. Dopo i 50 in su, ah, varda, fia mia, el xe come un albero de Nadal." "Un albero de Nadal?" "Ah, sì, cara mia, el xe morto da radise in su, le bale le xe ornamentali e se impisa na volta a l'ano."